Ayvu Marane'ỹ. E agradecer em nome do patrão Jeová Marques o convite que foi feito ao CTG Central das Missões e ao Departamento Artístico Chilenas de Prata para que viessem fazer alguma apresentação daquelas danças folclóricas que a gente cultua. Ayvu Marane'ỹme g̃uarã, mba'éichapa nde réra? Che réra Verónica Abogado, che Encarnación-gua. Che réra Micaela Gamarra, che Encarnación-gua. Che katu ha'e Hugo Gamarra Encarnación Itapúagua, la Perla del Sur-gua hína. Ko'ápe oiko vy'aguasu hína ko kurusu veve guejyhápe, ndoikóiva ajépa? Ajépa ko'ág̃a primera vez oiko hína rovy'aiterei roju la rohechami la kurusu veve ñemboharái ovevéva ojepoíva paracaídagui rovy'aiterei. Ko'ã ha'e hína la ja'echa hag̃ua espectáculo iporãva jaguerohorýva ha jareko va'erã opárupi rei ndaha'éi ko ára Encarnación-pente. Encarnación táva okakuaa guasúva ko'ág̃a ha ko'ág̃a oguerekóma avei la ikurusu veve guejyha tuicháva. Roguereko ha roĩ rovy'aiterei upévare aje ha jepamente Entidad Binacional Yasyretã ojapókuri kóva ko aeropuerto internacional ápe Encarnación-gua. Mba'éicha nde eñeñandu nereñói va'ekue ko'ápe ko mba'e pyahúre? Che ko akakuaa voi ko'ápe ha he'i ku ñe'ẽ ko'ápe che acompaña voi la ñemba'apo país pues che ha'e funcionario entidad binacional Yasyretãgua ha oñepyrũ guive ha ko'ág̃a peẽ aĩ ko empresa guasúpe ha roĩ orgulloso la rojapóvare. Peteĩ maiteimi opavave nde rechávape g̃uarã. Ko maitei tuicháva peteĩ pojopy ha peteĩ añuã guasu entéro orehechávape g̃uarã ha ore amigokuéra ndaha'éiva ko Encarnación-pe ko Paraguay entéro ha ko tetã ambueguáva avei. Che che réra Ángel Villalba. Moõgua nde? Cuatro Potrero gua hína, aipietegua nde kua ko zona ag̃uiete ag̃ui sí. Nde karai nde réra? Che che réra hína Andrés Arce. Moõgua nde? Distrito Encarnación hína ag̃uieténte ko'ápe oiko ko'ápe guive. Pehecháva kurusu veve. Ha ko'ág̃a ahechái. Ndapehecháiva upéicha ag̃uietégui. No, ndorohechái ko'ág̃a primera vez rohechái hína, che familia-kuéra rohechái. Rejupínepa nde veve? Ha. No, nañanimái gueteri, pero oru ko'ág̃a mitã ohecha hag̃ua ahí kotei. Por primera vez ahí oiko ko'ápe ko'ág̃a. Péva ndoikóiva ahí Encarnación-pe. No, ne'ĩra gueteri ko Encarnación-pe. Primera vez ko'ág̃a. Mba'éichapa nde réra? Cristina Villalba Zaragoza. Moõguápa nde? De Cuatro Potrero. Moõguápa nde? Cuatro Potrero. Nde réra? Fidel Villalba. Che che réra Daniel Arce González. Ayvu Marane'ỹ. Che, che réra Darío Miranda Cáceres ha che ha'e Coronel Oviedo-gua.